Семья яра тхан Махтиев Ӏаббазан, Гирин ши семья. Церан шишша баьрра цхьацца зуда дара. Дерриш цхьа босса ду тхан. Церан кӀезиг хӀума яра кара эцар. Иза кхоссина тӀе а хайтина, хӀара тхайниг хӀокхо кечъе, кечъе бохуш дуьйхьна, дуккха а гараш дара. ТӀаккха, цундела хӀинца тӀеховжа, адамаш тӀеховжур дац бохуш, оцо и команда сейчас хӀу олуш, дуккха а хӀума тӀеяьккха. Суна дагадогӀу, со оцу машен тӀе уже оьгӀаз вахана и гӀазкхи, тӀейоккхуш йолу хӀума сацийча. Адамаш тӀеховжо ма деза. Деза, хьуна дена, тӀаккха. А гаттоьхна иштта яра. ТӀаккха Делахь бакъ ма ду хьуна, оцу галеш тӀехула, оцу тховна юккъехула, Пластунский олий, текхина ма вахара со, тӀеваьлла-ваьллар хьалха дӀа вон бохуш, дӀайхойтуш дара. Уже ду, тӀе алсам текхина вахара со, тӀеяьккхина. И аьтто хилира тхан, тхан деваш бахьана. Дела, елта догӀу. ТӀаккха, юха ду йогӀу, иштта, хьалхара нах, лахенгара нах, уже новкъа баьхна хиллера цара, тӀаккха мукъаелча бен машенаш ца латтийна. Ас сан вывод ю-кх и, шина дийнахь тхо латто ма дацара. ТӀаккха машенаш яьккхина тхо, юха вагонаш тӀе а дехира. ГӀалахь ду тӀеховшийша. ГӀалахь, товарный вагонаш тӀе. КхидӀа ду вона, дицу ахьа? Цигара дӀа, шина дийнахь гӀалай тӀехь лаьттира тхо, хӀунда лаьттира ца хаьа. ТӀаккха юха дӀайолаелла ду йогӀу дӀадаха. ТӀаккха, Астрахане кхаьччи, шайн цхьа хӀума хилла церан кхечу нах тӀейогӀуш. Поезд кӀегар йолаелира тхан. Стрелка буй, иштта дехьа а боккхий догӀу, юха а йолийти, тӀаккха догӀу, хьа а тотти, дӀавахуьйта. Ай, кӀегар йолаелира. ТӀехтош. КӀегар йолаелира, ша хӀинца вай цӀа дигуш ду шу. ЦӀа дигуш. Эвлаяъ орца кхаьчча вай. Бохуш ду йогӀу, баккхийнаш болуш, зударий. ТӀаккха Хотнечуьра, Тевзанара а бу оцу тӀехь, оцу вагон тӀехь. ТӀаккха хӀинца цӀераш яха уьш дуьйна и дагабо? ЦӀераш йоху, Хотнечуьра ГӀеза-Махьмай, церан да Донду бохуш вара. ХӀаъ, Донду бохуш. ТӀаккха оцу Дондуй ваша Къаим бохуш вара. Цуьнан доьзал бацара шен зудай бен. ТӀаккха оцу Дондуй ГӀеза-Махьмай, Хьусайн бохуш ши кӀант вара. ТӀаккха церан юха шайн зударий а бара. Уьш дагабогӀу суна, оцу Хотнечуьра. ТӀаккха. А вот кхин хьуна цӀе яккха кхин дага ца вогӀу. Ца бу. Кхин дӀа дийцал хӀинца шу дӀадахар. ТӀаккха юха цигара дӀа новкъа девлча, 17 дийнахь буса никъ би оха. Дена бина. Павлодаре дӀакхочуш. ТӀаккха иштта и никъ баьхьира оха, новкъахь луш, цхьа чорпа яра цара, цуьнца дуьхьал цхьа Ӏаж бепиг а дара луш, юха цхьанаболчара, и чорпа ца езаш, ну, тхуна яла ма-еззара чорпа хилла хир ю иза, ца езаш дӀа а Ӏена йора. ХӀокху тхан деваша тхоьга дӀа ца Ӏайнуьйту вара, яа олура. Мацалла хир, мацалла хир ю. Оцу нахана а цара хӀун дора аьлча, и дӀа а Ӏанош, шайн кара эцна йолу кӀеззиг хӀума бен яа яц цаьрга. Котам елахь, хенахь буржуйка олуш йолу пеш яра оцу тӀехь. Оцу тӀехь марца а морцуш, и шайн кара эцна йолу яа хӀума яа гӀертара уьш. Вот, дӀакхаьчча хенахь дона хир ма яц цара. ТӀаккха деваша хьехар дина ладогӀал аьлла, доа а дохийтина. Вай гӀаш даха дезаш дац, цуьнан дешнаш дагадогӀу сан. Вай гӀаш даха дезаш дац, дӀа, вай поездо дӀадуьгур ду. Вай мел мацделча а, гӀелделча а. ТӀаккха дӀакхаьчча шуна бух кечбина Ӏаш адам вац. Цигахь оьшур ю шуна. Шаьш керахь кара эцна ерг, телхар йоцуш йолу хӀума дуьйхьна иза, Ӏалашъе, хӀара хьалуш ерг дуьйхьна, мел чамза елахь а, яа, дӀа ма Ӏанае. Нис аьлла. И санна мерза хеташ меттиг яра герга ду вайна. Бохуш дуьйхьна, хьехарш ди цо. Хьекъал кхочуш хилла цуьнан. Иштта дуьйхьна. А мичахь дӀакхечи шу, мичахь охьадисси шу? Охьадеха, Павлодаре дӀа а кхаьчча, Павлодарехь охьадиссира тхо, цигахь юха суьйре яра иза сагушха. ТӀаккха жуж аьлла дуьйхьна, салазаш дуьйхьна, хьан тӀехаьхкина говраш вежна, терши тоьжна. Цара шайн-шайн вагонаш закрепить йина хилла хир ю дуьйхьна, да. ТӀаккха оцу буьйсанна дуьйхьна, 40 километр яра тхо дахана меттиг, оцу Павлодарера дӀа. Демьяновка олуш. Цига дуьйна са хуьлучу хенахь дӀакхечира тхо буьйса. Юрт яра и Дибян, или, а? Дибяновка и юрт яра и, юрт, район яра? Юрт цӀе яра. Демьяновка. А, Демьяновка. Аха, а колхоз цӀе «Красная Нива» яра. ХӀа, кхидӀа, цига дийцал, кхидӀа дийцал. Иштта цига дӀакхаьчча, ас дийца оьшуш хаа цунна хеда. Ну, шайн цигахь дахар дийца? Дахар дийца. ТӀаккха цига дӀакхаьчча, тӀаккха и тхан деваша, чӀогӀа дуьйна, куц долуш, хьекъал долуш, чӀогӀа дуьйна, иштта дага вара иза. Тхох тера а воцуш. Цо хӀун дора хьуна аьлча, цига юха ГаланчӀожара балийна нах а бара, Тевзанара а бара, Хотнечура а бара, цхьацца нехан чу дӀанисдинера. ТӀаккха тхан деваша хӀора Ӏуьйранна ша хьалагӀаьттича, массарна а обход деш чекхволура и. ТӀаккха чувахча цо деш дерг хӀун дара? Хьехамаш бора. Хьехамаш муха бора аьлча, оцу гӀазкхашка председатель колхоза цигахь волчу цуьнца гергарло а теснера цо оцу дийнахь. ТӀаккха цара совет луш дуьйна, иштта ло деш аренашкахь, лахьо кан хуьлу, ялта хьокхуш дуьйна охьаега. ТӀаккха и лахь бо шуна кхузахь наха бохуш, цара дийцина. ТӀаккха иза хӀокхо массаьрга а дуьйцуш иза ло даш ма дешнехь кан лахьо ара а довла. ТӀаккха хьаькамаш шайга дуьйна, колхозан балха дуьйлаьцча балха а гӀо. ТӀаккха шайн керахь йолу хӀума куз белахь а, кхин йолу хӀума елахь а, шуьрех, даьттанах бохуш дуьйна, уьш йихка а, ма йихка, ца теринчохь оьшур ю шуна. ТӀаккха мерза яа а ма гӀерта, вузалц яа а ма гӀерта, бохуш, и хьехамаш беш леллера и. Хьекъал долуш къамел дина. ТӀаккха тхуна, тхо цхьана чохь ду йиъ семья. Тхуна а дуьйна, юха пхоьалгӀа ненавашен доьзал, нана яла а елла цхьана кхета чу биссийна бара уьш, кхо кӀант вара уьш. ЦӀераш яхьан дагадахь? ЦӀераш яхьан ненавашен? Ненаваша НогӀамирза вара, кхуза махка тӀехь бехке бинчу нахаца лаьцна дӀавигна вара и. Вуьшта дона, и 44-чу шарахь тӀом болчу оцу юкъахь дӀавигна вара и бехк? Вара. КхидӀа дийцал, хьан дийцал? Цуьнан йисина йолу зуда оцу кхааберан нана Умма бохуш яра. Умма, хӀа, Умма. Оцу ахь вуьйцуш волу Махьмад вуй, церан тӀаьхьенах яра и. ТӀаккха иза цомгуш хилла, цхьа гӀазкхийчу чохь яра и, а тхо кхо-йиъ семья цхьана чохь, цхьа даьсса цӀа дара. Оцу чу дерзийна тхо. ТӀаккха цига чу ваханчохь тхан девешина, хӀинца волуш вуй Актюбинскехь, Асланбек бохуш, оцу НогӀамирзайн кӀант. Ши ваша вара, Асланбекки, важа Саламбек. Саламбекки дона. Вевзар ю? Вевзар, да. И тхан дона, денан дона, и лахьа дона, Маймунтар болх лакхахь бу уьш. Ну, гергарло лелош, со цунна улле а ваьлла хир вона, да, бевза, хӀа, тӀаккха. Оцу сан ненавешин зуда, оцу Уммус, цомгуш ша хилча, тхан нене аьллера. Маьрша ма ю хӀара. Тхо хьалха 35-й годехь кулакаш дина дӀадигна хилла ду. Шу баккхийна дӀабигина хилла бу буй? Тхо бераш са кхо шо долуш. Мича меттехь дона, мича Майнком олуш. Майнком. Жамбулский область. 35-й год дӀадигина ду, юха цигара дона, дӀадохаделла муьлхачу шерашкахь цӀа бирзина уьш? 35-х тхо дӀадигна, 36-й годехь тхо Левчкъан цӀа даьхкина. Левчкъан даьхкина тхо. Дика ду, кхидӀа дийца, и суна хаа дезаш ду, хиъча дика гуттар дика ду, репрессирован долуш ма ду шу, дийцал кхидӀа. ТӀаккха цигара оцу Уммус аьллера тхан нене, Делахь, йоӀ, вай кулакаш дина дӀадигча цигахь шен йоӀ яла а елла, цо долийра кешнаш дӀа. Кхузахь ша яла а елла, хӀара кхо кӀант хьуна хьоьца висса там бара аьллера. Цо ма баххара дуй хьуна, уггар хьалха дуй хьуна, и дӀа а хилла, эццахь кешнаш цо долийра. ТӀаккха и кхо кӀант, тхан деваша эццахь чу вахча, хӀинца волуш волу и Асланбек векхаш ву. Веллачул тӀаьхьа и векхаш волуш ду, тӀекхаччера. ТӀаккха тхан деваша олура дуй хьуна. Эццахь и векхаш цунна тӀекхаьчча, эццахь санна, халчу хӀоьттина вац ша. Бехк бац, Делан бац, Делан. ТӀаккха цо и кхо кӀант тхуна тӀе хьавалийна тӀаккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа хала мур хилла хазне сан. БӀаьста ма яьллинехьа, яьлла а ца яьлла, айбеллачу метте лош дерш бай гучубаьллера. Тхо чохь долу цӀа дуьйхьна, цхьана зудчун долахь хилла-кх и. Метташка ю, тхан наной, ша берш оцу хенахь, тиф олуш цамгарх цомгуш хуьлуш, чекхбевлла. И цамгар муха яра аьлча, 15 де даллалц чӀагӀлуш дӀайоьдура и. И 15 де даьлча, я лара, я гӀоле хуьлуш талора. И чӀогӀа дуьйхьна дара оцу цамгар. ТӀаккха и тхан чохь берш, и тхан наной, берриг цомгуш хилла, халла дебелла. А тхан деваша, ас ма бахара, 15 де даьлча дӀакхелхира. Цомгуш. ТӀаккха тхо иштта оцу цхьаъ слабый ду тхо чӀогӀа дуьйхьна. Оцу хенахь шу да, шуьца вуй, шу да? Тхан да, хӀетахь тхо левчу хенахь Джамбулера цӀа даьхкича, 37-й годехь, по всему Союзу нах лоьцуш операци хилла. Оцу юкъе а вахана, лаьцна дӀавигга, цигахь сразу дуьйхьна, и нах, байинарг оцу совет Ӏедало массо а меттехь расстрелаш йина царна. Хьан кхайкхийнарг хӀун дара аьлча, 10 шо хенаш тоьхна, 10 шо даллалц кехат дӀаса а гӀур дац, тӀаккха цӀа вогӀур ву аьлла. Кхайкхийнарг и дара. А уьш сразу байуш хилла. И случай ю и. Юха дуьйхьна, еана дуьйхьна, цхьа онда меташка дуьйхьна, неӀаре хӀоьттий, керахь хьакху болуш. Давай дуьйхьна, арадовла. Тхо чу ховшучу хенахь, и гуш яц хьан, кхечахьа яхана хилла и. Олга бохуш яра. Арадовла бохуш, дӀахӀоьттина, я гӀаж эцна. ХӀинца тхан дан ма дац, цхьа а цунна духьало я де долуш да вац тхуна юха. ГӀелделла ду ша дика ду. Бераш кегий ду, наной дуьйхьна хӀинца цомгушара хьалагӀоьттина. Халла шайн дегӀ лоцуш бу. Ӏедале аьлча, Ӏедална хьалха тхо сий дайна ду, изменникаш ду, цо арадахарх мегаш ду Ӏедал дуьйхьна. Тхо тергал дийр долуш Ӏедал нах бац. Берте яло еш хӀун дина. ТӀаккха юха дуьйхьна тхо довза а ца девлла, оцу тхайн шумашца ара а девлла, юьртара арахьа а девлла, байта охьахевшина. И сезон, и Ӏа тӀе даллалц оцу арахь яьккхина оха. ТӀаккха цхьаммо балха дуьйла олий вогӀура бригадир. Шу арахь ду, дӀанисдан деза тхан гӀегӀ йолуш. Я комендант вацара тхо керахь долу. Ва арахь иштта Ӏийша ду, Ӏа тӀе Дела ваза вара, иштта. ТӀедогӀуш долу догӀа дуй, Павлодарехь, мох дукха чӀогӀа бу цигахь. И догӀа дуй хьуна, оцу махо тӀедетташ долу тӀадамаш дуй, тӀе дуй хьуна, тӀулгаш бетташ санна, хьан юьхь лаза юрх, оццул дуй хьуна, хала мохк бара. Цхьа а дон, иштта гӀехь дон, тӀехула тхов болуш а хӀума меттиг яц. Цхьа а тхов бац, оха хӀун дина аьлча, тхаьш ялта чохь долуш долу галеш дуй, дерриш мохк постоянно из запада схьахулура цигахь. ТӀаккха оцунна, оцу махана дуьхьал и галеш а доьттина, оцунах затишье йина оха тхайна. Оцу затишьехь тхаьш меттигаш а дохкуш, буьйсанна дӀа а дуьйш, и арахь яьккхина. ТӀаккха хӀара, Ширвани, Дела хала хаа хилла иза. ТӀаккха оцу хенахь дона, оцу шу долчу юьртахь дона, масала, кхечу ярташкара нах барийца шуьца Ӏаш дона, и дагадогӀу? Бара дера. Уьш бехира-кх ара, цхьаболчара къахетта, цхьаболчара ара ца бохуш битинера, цхьаболчара ара а баьхна, тхо санна байта охьахевшина кхин. Вот цӀераш яха а дона, иштта, масала, да, бари ахь хоттинчуьра цӀе яьккхира. Тевзанара а эля, тевзанара цӀе ца яьккхира, кхечара иштта цӀераш яха дагадогӀу дона, муьлш цигахь хилларш? Хилларш, юьртахь хилларш. И ас вайга бийцина, уьш бара хоттинчуьра. Хоттинчуьра вай аьлла а дона. Тевзанара цӀе яьккхира дона, вуьшта цӀераш ца хаьа хьуна, тевзанара. Тевзанара хаьа. Тевзанара хӀара Шука дагавогӀу хьуна? Шука дона, Дачай, Монди, Шука, ши ваша, Дачай. Уьш бара-кх. Уьш бара, бари? Уьш бара. Бара, хӀа. Дага а дона, уьш дона. Дача а вежарий хилла ву уьш дона. ТӀаккха Шука и Монди, ши ваша. ХӀа? Дачаев яра церан фамилия. Дачаев церан фамилия, тӀаккха киномеханик хилла Ӏадваб церан дага хилла, церан дона, децӀа дона. И даги, дачи вежарий хилла, иштта хилла. Уьш хилла. ТӀаккха хӀинца дахар муха хилла вайна хууш ду дона. Вай муха делахь а дона, хала хилла, хаза нехан санна дона. ТӀаккха шу дона цигара дона, цӀа муьлхачу хенахь дона, меттахдевлла шу цӀа дахка дона? ЦӀа дахка боху? ХӀаъ. ЦӀа дахка, Хрущев, Сталин вала а велла, Хрущев хӀоьттича, цо вай делегаци ихна цига, ХӀаъ. Москвах, ХӀаъ. тхо паргӀат дитахьара ХӀаъ, хӀаъ. бохуш. ХӀаъ. ТӀаккха Хрущев оха Казахстане веана волуш, Алматахь хилла мотту суна, ХӀаъ. и Павлодаре а кхаьчча а кхачам. ХӀаъ. ХӀокхуза вайн митингаш йолчу хенахь, клуб чохь цхьа сход йолуш, Айдамиров Абузар вуй? Абузар дона, Нажи-Юьртара, Писатель. Яздархо, хӀаъ. ХӀаъ. Иза веара оцу вайн сходе. ХӀаъ. Цуьнга цхьамма хаттар дира, иштта вай юха меттахӀиттор, республика меттахӀоттор мичара схьа хӀун дара аьлла. ХӀаъ. Шена цхьа хӀума хаьа, кхин хӀума ца хаьа шена, элира цо. ХӀаъ. Хрущев цига Алмата веана волуш, кечдина йоӀарий хилла мотту суна, кегий, ХӀаъ. пионерш. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Уьш дуьйхьна, шиъ хиллехь, кхоъ хиллехь, ХӀаъ, хӀаъ. оцу Хрущевна дуьхьал а хӀоттийна, ХӀаъ. тхо республика метта маца хӀоттор ю, алий, хаттар де аьлла, ХӀаъ, хӀаъ. хаттар дайтинера. ХӀаъ. ТӀаккха Хрущевс: «Будет вам Кавказ», ХӀаъ. аьллера. ХӀаъ. ТӀаккха оцу минотехь оцу Хрущевн бӀаьргех хи долуш гинарг ша ву-кх, элира. ХӀаъ, хӀаъ. И мел кӀорге йолуш хилла ала ца хаьа, иза Сталин заманахь нахана тӀехь Ӏазап латточу хенахь, цуьнан любимчик хилла, лела стаг ма хилла, делахь реза вацахь, лелийна хир ду цо и, цо Сталин политика. ТӀаккха цо юха вай делегаци а яхана, суна тӀе хӀокху тхан эвлара Тайсум Ӏалавди а хилла оцу делегацица. Микоянц къамелаш а хилла, цо дуьйхьна ша бюро центра дуьйхьна доводить дийр ду и вопрос аьлла, хьабахкийтина уьш. Ну и решили там вайна республика меттахӀотто. ТӀаккха муха дара аьлча, плановое переселение. С 57-го года до 60-го года аьлла дара. Разрешение караелча бен цӀа ван йиш яцара. Новкъара юхабалош меттигаш а хилира, разрешение йоцуш болуш берш буй. Поездехь проверка а йой, юха эгар балош. ТӀаккха в конце 59-го года даьхкина тхо цӀа. А шо хьедилла тхуна разрешение хӀетахь бен, тӀаьхьа бен ца хилла. Цхьаберш 57-х баьхкина, разрешение йоцуш хьаихна цхьаберш. Иштта и плановое переселение йина, хьадерзар хилла-кх вай. Да, мо. А шу цӀа даьхкинчул тӀаьхьа хӀо юьртахь, хӀо махка тӀехь Ӏедал дона, юьртда а, председатель колхоза а, и хьаькамаш дона, уьш муьлш бара дона, и дагадогӀу? ДагадогӀу. Председатель сельсовет цӀа даьхкинчу хенахь Тайсум Ӏалавди вара, Тайсумов Ӏалавди. А председатель колхоза Бакаров Муса вара. Муса вара. 59-й года хан ю и? Уьш хьалхе цӀа баьхкина, цӀа ма баьхкинехь, и дарж делла цаьрга. А, и директор школы мила хилла оцу хенахь дона? Директор школа я? Директор школа, суна дагавогӀуш верг, цул хьалха хиллехь, суьйлий хилла хир ву.